Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente. Abo uno cu por ta momento di dia cu por ta na Boneiru, Corsou, Aruba, Sint Maarten, uno cu por ta riba e tera aki Dios bendiciona bo ricamente y un bia mas bon bini na e programa aki. Nos ta ban sigui lesa e boek Evangelionan, manera nos a bisa den comienzo cada evangelio ta scribi dor un otro persona, un otro angulo, un otro publico na cual nan kier a dirigi e bida di Jesus. Evangelionan describi Jesus su bida aki na tera te na final e obra grandi cu el a bin haci. Pues keda sintonisa, nos ta ban toca un alabansa y despues nos ta bin bek den e palabra di Señor y awe nos ta cuminsa wak Mateo nuebe dieskuater cu ta papia tocante di ayuno, pregunta di ayuno ku e disipelnan a hasi, pasobra nan ta mira ku e disipelnan di e otronan tabata yuna i nan no. I si bo tin pregunta, libremente manda un whatsapp na 795 14 94. Pafó di Boneiru bo ta buta 00599 795 14 94. I pa wak Tur e mensahenan aki bek of skucha nan, nos a buta nan riba nos página di YouTube, MMM Bonaire, bai den playlist i skohe Programa Radial. Ban skucha un alabansa i nos a bin bek despues di e Palabra di Señor. Quiero llenar tu trono de alabanza. Quiero llenar tu trono de adoración. Quiero adorar postrado en tu presencia y proclamarte, Señor. Quiero llenar tu trono de alabanza. Quiero llenar tu trono de adoración. Quiero adorar postrado en tu presencia y proclamarte, Señor. Quiero llenar tu trono, quiero llenar tu trono de alabanza. Quiero llenar tu trono. Quiero adorar postrado en tu presencia y proclamarte. Quiero llenar tu trono de alabanza. Mi ke yena bo trono di alabansa. Esei ta un deseo di despertá den nos e momento ku nos entregá nos bida na Señor. Pasobra promé ku esei, promé nos konosé Kristu Hesus, nos no ta yena trono di Dios ku ningun alabansa. Nos ta tin alabansa. Nos ta konosé músika, músika ku no ta di Dios, músika nos ta balia, gosa, nos ta yena nos propio karni ku alabansa. Pero esei ta diferente. Awor Dios ke nos yena su trono ku alabansa. Ta yunan di Dios so por hasi esaki. Pasobra Dios no skucha orashon di e pekadó. Pero ora un bida entregá su bida na dje, e ora e ta skuch'el, e ta bendishon'é, e ta dun'é su spiritu santu, e ta yen'é di alegria, di goso, di tal manera ku e ke yena Dios su trono di alabansa. Dios sigui bendishoná bo rikamente awe tambe. Unda ku por ta, ki ora di dia ku por ta, Risibí e bendishon di Dios. Nos ta ban wak den Mateo nuebe, dieskuater te ku diesshete. Nos ta wak e pregunta tokante di ayuno ku nan, e disipelnan di Hesus, a hasi na Hesus. Pero primeramente ban den un orashon pidi Dios su guiansa pa e mensahe aki. Dios, bo ta grandi i poderoso. No tin nada mas mihó ku sirbi bo, Señor. Bo nòmber sea alsá, bo nòmber sea santifiká, Señor. Stablesé E momento aki, bo reino, bo gloria, bo autoridad, den cada cas cu ta scuchando, den cada bida, riba cada bida, Dios, bo reino stablece, bo gobernacion, bo, bo spiritu descende, Dios mio, Señor, bo poder worde sinti riba cada bida cu ta sintonisando e momento aki, e emisora aki y e programa aki. Bo palabra ta worde expone, danki, Señor, cu nos tin e privilegio di por comparti cu bo palabra, cu por drenta e casnan cu bo palabra, Toka kada un ku ta skuchando den outo, na su kas, unda ku bo por ta, riba bo kama. Dios, bo palabra hasi efekto den e kurasonnan aki, Señor. Den nòmber di Hesus, sana esun ku mester di sanidat. Hasi libre esun ku tin kadena, Señor. Desesperashon tok'é, libert'é, kibra e kadena aki i bo ta speransa den bo, Señor. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo yama bo danki, Señor. Amen. Mateo nuebe, dieskuater, E pregunta tokante ayuno. Ora ei e disipelnan di Juan a bin serka dje i a puntra, Pakiko nos i e fariseonan ta yuna, ma bo disipelnan sí no ta yuna? Jesus a kontestá nan, Akaso esnan ku ta tende e bruidehòm por lamentá tanten ku e bruidehòm ta huntu ku nan? Ma e dia lo bin ku e bruidehòm lo wòrdu kitá for di nan, i e ora ei sí nan lo yuna. Amen. Akinan e disipelnan di Juan a puntra Hesus, den otro vershon nos ta wak nan a puntra e disipelnan di Hesus, Dikon nos i e fariseonan ta yuna hopi bia, i bo disipelnan sí no ta yuna? I nan bo ta mira e tempu ei ta lanta lidernan, anto nan tin disipelnan, nan tin siguidónan. Juan a bin pa habri kaminda pa Hesus. Dios a bisa, Mi ta manda mi mensahero dilanti bo pa prepará e kurasonnan. Juan ta seis luna mas bieu ku Hesus. Si nos asumí ku ministerio bo ta kuminsá ku 30 aña den e tempunan ei, pues si Juan a kuminsá ku su 30 aña, e tin seis luna predikando i despues Hesus a kuminsá. Anto Juan ta tin su disipelnan, e fariseonan ta tin lidernan manera Gamaliel, diferente sorti lidernan, i nan tin nan disipelnan, nan siguidónan. Anto e disipelnan di Juan a bin puntra Hesus, Dikon nan i e fariseonan ta yuna i bo disipelnan no ta yuna? Anto Hesus ta kontest'é, E ta bisa, Paki, nos orashon ta pa nos papia ku Dios, pa nos Alabá i adorá Dios pa nos bai den presensia di Señor pa pidiel e yuda nos. Ya. Pero Dios tabata ku nan. Dios tabata huntu ku nan. Dikon bo tin ku yuna si Hesus tabata físikamente, e ta Dios, huntu ku nan? Tal bes e ta bisa nan, Akaso esnan ku ta den di boda, Dios tin kasamentu, i por ta na ta luto, dus por ta komo se yama luto na papiamentu? Luto. Luto mes. Amen. Akaso e esposa te esposo te tin matrimonio tin ta fiesta tin dikon mes na luto? Suma Hesus ta huntu ku nan. Pero e ta bisa lo bin dianan, ya, lo bin dianan kaminda. E esposo lo no t'ei mas. Lo ben dia nan kaminda Hesus lo muri riba e krus i lo bai. Anto e ora e mester yuna pa buska e guiansa, e presensia di Dios, pa Dios guia nos. Pero Hesus tabata huntu ku nan. Ban sigui bai na versíkulo dieseis. Ma ningun hende no ta pega un lapi di paña ku no a krimp na un bistí bieu. Di nobo. Ma ningun hende no ta pega un lapi di paña ku no a krimp na un bistí bieu, pasobra e lapi ta trèk kita for di e bistí i e sker ta bira pió. Na spañol ta bisa, Nadie pone remiendo de paño nuevo en vestido viejo. Ya? Sigui lesa bai. Tampoko hende no ta pone biña nobo den saku di kueru bieu, sino e sakunan ta rementá i e biña ta basha afó, i e sakunan ta bai pèrdí. Ma nan ta pone biña nobo den saku di kueru nobo, i tur dos ta keda perseverá. Pak'e ta bisa kinan? Amen. Bo no ta e paña en un scher, bo no ta kue un paña nobo bai kosé na un bieu. So e ta e ta sostené, e ta e ta kibra. Esun bieu no ta resistí esei. Meskos tambe biña nobo bo tin ke den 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 kon e ta mes saku bieu pasobra e ta mas fuerte anto e ta kibra e saku bieu. Ta wak e ta bisa. Amen. Ta p'esei e ta bisa nan ta tira basha biña nobo den un saku nobo anto ta permanesé. Kiko e ta bisa einan? E ta bisa kinan, wak, lei tabata papia, tatin profesianan ku ta bisa ku lo bin un Mesias, un Salbadó di mundu, un ku lo bin salba nos. Ya. Anto e Mesias ei a yega. Dus nan mester a apseptá Hesus, nan mester a bai kuné mei. Wak por ehèmpel, Juan. Juan a bin pa anunsiá ku despues di dje ta bini unu ku ta digno di lòs su feiternan. Awor Juan su disipelnan tin puntra Hesus dikon nan ta dikon nan no ta yuna. En bes di Juan ta ta uní ku Hesus. Ya, fi ora Hesus a bini, Juan su tarea a mengua, Juan su tarea ta disparsé, Juan su tarea a kaba. Ki tabata e tarea di Juan? Di anunsiá ku despues di dje lo bini unu, Hesus. E tabata e tabata pa duna enfoke, su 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 tarea tabata pa duna enfoke riba Hesus e Salbador di mundu. Wak, e promé ku Juan a bini tatin kuatershen aña ku e pueblo di Israel, ku mundu no a tin profeta, no a tin revelashon di Dios. Kuatershen aña di sekura, i di repente despues di kuatershen aña ta bin un hòmber bistí na kueru di kamel, yen di Spiritu Santu, ungí djariba, predikando un evangelio, predikando e palabra, i multitut a bai serka dje. E a bin habri e kaminda, manera Malakias ta bisa, el a bin habri e kaminda pa Hesus. Pues ora Hesus a yega, e mester a bai mei ku Hesus. E fariseonan mesun kos, nan ta spera e Mesias. E ta nan ta representá e paña bieu, nan ta representá e saku bieu. Nan mester a bai mei ku Hesus en bes di keda ku nan propio toko den banda. Esei Hesus ta bisa nan akinan, Ami ta esun ku Beibel papia di dje, ami ta esun ku lei ta papia di dje, ami ta esun ku tur e profesianan papia di dje. Algu nobo ta kuminsá. Leu mai e kos ei, join me. Ban wak meskos e ta bisa den Markos dos, diesocho. Ban na Markos dos, diesocho. E ta papia mesun kos, pero por ta un tiki diferente asina aki den palabra. Markos dos, diesocho ta bisa asina aki. I e disipelnan di Juan i e fariseonan tabata yuna. I nan a bin i a bis'é, Pakiko e disipelnan di Juan i e disipelnan di e fariseonan sí ta yuna? Markos dos, bintiun, nos a sigui lesa einan. Ningun hende no ta usa un lapi di paña ku no a krimp peg'é na un bistí bieu, sino e lapi ta trèk kita for di dje, e nobo for di e bieu, i e sker ta bira pió. I ningun hende no ta pone biña nobo den saku di kueru bieu, sino e biña ta hasi e sakunan rementá, i tantu e biña komo e sakunan ta bai pèrdí. Ma biña nobo hende ta pone den saku di kueru nobo. Amen, kinan ta mesun kos ku den Mateo, pero duna nos un un par di detaye un tiki èkstra. E ta bisa ku e e disipelnan di Juan i fariseonan ta yuna. Amen. Anto, manera mi a bisa, ta straño si pa e apòstel Juan ku su disipelnan ta yuna. Entonces, dikon bo ta yuna? Nos mester sa dikon nos ta hasi kosnan. Nos mester komprendé e palabra di Señor, komprendé esensia. A Juan, apòstel Juan, bo ta prediká i anunsiá e yegada di e Mesias. Pakiko bo ta yunando? Ata e Mesias a yega ei, pakiko bo ta yunando? Ki bo ta pidiendo? Dus, ki ta esensia? E fariseonan mesun kos. E ta masha importante nos lesa i komprondé e palabra di Señor. I Hesus a kinan tambe meskos ku den Mateo ta bisa nan, Fiesta tin, tin kasamentu, tin fiesta di kasamentu, bo no por ta yuna, ta kome bo ta un kos, ta fiesta tin. Dikon? Pasobra Hesus ta Dios, Hesus ta huntu ku nan. No ta Dios ei, si Hesus ta huntu ku nan físikamente. Dios, si bo tin un pregunta, bo debe ei hasi un orashon pa bisa puntra Hesus. Ate bani bo ei bo ta tochi bis'é Hesus. Meskos ku ora nan ta den e promé Hesus a wòrdu tumá ku e prezu den Getsemaní pa wòrdu krusifiká, nan a selebrá e sena. Anto Beibel ta bisa ku nan ta di lèn drumí i Juan ta ta drumí den su pechu. Dus, Juan ta bira puntr'é, Juan ta bay yuna, pasobra Hesus ta ta na tera físikamente huntu ku nan. Dus, ta algu no lógiko ku e fariseonan i e disipelnan di Juan tabata yuna. I Hesus a bisa, Un temporada nobo a kuminsá, algu nobo ta bini. E grasia ta duna su introdukshon. Nos ban terminá ku e proseso di lei, e periodo di lei aki, algu nobo ta kuminsá. Come on, laga los, ban mei ku mi. Ban wak tambe mesun kos den Lukas sinku, 33. I nan a bis'é, E disipelnan di Juan ta yuna i hasi orashon ku frekuensia. Aki nan a ta ku frekuensia, imagina bo. E disipelnan di e fariseonan tambe ta hasi meskos, ma esnan di bo ta kome i bebe. Hesus a bisa nan, Boso por laga esnan ku ta atendé e brùidehòm yuna miéntras ku e brùidehòm ta huntu ku nan? Ma e dia lo bin ku e brùidehòm lo wòrdu kitá for di nan, den e dia ei nan lo yuna. I tambe tabata konta nan un parábola, Ningun hende no ta sker un pida for di un bistí nobo i peg'é na un bistí bieu. Pasobra no solamente e lo sker e nobo, ma e pida for di e nobo lo no pas ku e bieu tampoko. I ningun hende ta pone biña nobo den saku di kueru bieu, sino e biña nobo ta hasi e sakunan rementá i e biña ta basha afó, i e saku ta bai pèrdí. Ma biña nobo mester wòrdu poní den saku di kueru nobo. I ningun hende despues di a bebe biña bieu ta deseá biña nobo, pasobra e ta bisa, E bieu ta mihó. Akinan Hesus ta bon kla ta bisa e fariseonan, Hey, ya algu nobo ta bini ban mei ke tempu. Bo ta mira despues tambe den Hechos, bo ta lesela den bukinan di Hechos, kaminda e fariseonan ta kombertí masalmente. Pero promé nan hasi kere na Hesus, e fariseonan, e eskribanan, esunnan ku ta spera Señor, e saduseonan ku ta spera Señor, ku ta studia Beibel, nan hasi e guera di Hesus pasobra nan nan por a Bai mei ke kambio ku Hesus a trese. Lei tabata temporal, grasia ta dal aden. Kaminda Spiritu Santu awor lo bai biba den nos, i nan tabata difísil pa nan pa nan por a laga lòs na e lei ku tabata temporal. Pero despues den Echo bo ta mira si ku masalmente e fariseonan tambe ta kombertí na Señor. Ban wak un otro tema, ban den Mateo nuebe, diesocho, nos ta wak milagernan Grandi ku Hesus ta hasi, kon Hesus ta akudí na sidatnan, pasobra el a bin pa salba, el a bin pa destruí obranan di Satanas. Satanas a bin pa hòrta, mata, destruí, i Hesus a bin pa deshasé obranan di Satanas. Nos ban wak algun milager grandi pa esakinan por toka bo fe, pasobra Dios por hasié pa bo tambe. Ban wak den Mateo nuebe, no, Mateo, sí, Mateo nuebe, diesocho. Entonces wak un muher ku ta mal pa hopi aña, anto kon ku enkuentro ku Hesus, Hesus ta kambia su bida. Mateo nuebe, diesocho. Miéntras ku e tabata papia e kosnan aki ku nan, ata, un ofisial di snoa a bin serka dje i a bùig su dilanti, bisando, Mi yu muhé a kaba di muri, ma bin i pone bo man riba dje i e lo biba. Aki nos ta wak e tres evangelionan ku ta relatá esaki. ku tin kon kada un di un otro ángulo. Mi yu muhé a kaba e muri den ora di bisa mi yu muhé ta hopi malu. Ya, e hòmber ke tin fe ta un prinsipal, e ta un maestro di e sinagoga. Anto e ta bisa kinan, el a bin serka Hesus, dikon su ta kere? E ta un hudiu. E di, Mi yu muhé a muri. Bin bo ta bo man riba dje i lo biba. E ta kere ku Hesus por a trese un kambio den esaki. Su yu ta ta malu, malu, kritiko. El a bandoná su kas, laga su yu atras ku su famia, mi ta asumí ku su kasá òf ku otro hendenan. El a bin serka Kristu Hesus. Nos tin buska solushon, nos tin buska Kristu Hesus. Den ta keda den nan situashon, keda den nan problema, lamentá, en bes di sali buska solushon. E hòmber ke a sali buska solushon, si el a keda huntu ku e problema, e por a kambi'é, e por a transform'é, e no por a yuda su yu. El a bai kaminda tin unu ku sí por a yuda su yu. I ta serka Hesus. El a yega serka dje, el a kai na rudia i bis'é, Mi yu a muri, mi yu ta hopi mal, bin, buta bo man riba dje i e lo biba. 19. Hesus a lanta i a siguié, i tambe su disipelnan. Amen. Hesus tabata sintá. Dios sa tur kos. Dios ta sa promé ku e hòmber e yega di e yu aki ku ta hopi malu. Pero Dios no por hasi nada si abo no ta busk'é. Dios no por hasi nada si abo no tin deseo di habri bo kurason pa Dios. Dios no por hasi nada si abo no habri bo kurason i permití Dios drenta. No reklamá Dios over di kosnan, pasobra si bo no habri bo kurason pa Dios, si bo no entregá bo bida na Señor, Dios no ta bo Tata. Dios e no tin responsabilidat ku bo. Su miserikòrdia riba bo, pero bo no ta su yu. Habri bo kurason, biba p'e, ante ora ei bo por papia ku Dios i pidi Dios. El a bin buska Dios, Hesus, Hesus a lanta i a bai kuné. Versíkulo 20. I mira, un muhé ku diesdos aña largu tabata sufri di un derama di sanger a aserk'é di patras i a mishi ku su zòm di su mantel. Algu grandi, dos akontesimentu grandi pasando akinan. Ya, akinan e hòmber ki ku su nesesidat, mi ta makiná mi ku su angustia, el a El a el a skrap fe huntu pa bai serka Hesus pa bis'é bin mi kas. O si Kristu Hesus bin bo kas, ora Hesus drenta bo kas no, ta kambio tin, transformashon tin. Anto e tin purá, e tin urgensia, multitut ta sigui Hesus, e lo tin gana di kore i Hesus kana no bai. Awor un muher ta detené, un muher di fluho di sanger. Dos kos importante akinan pa bo pa bo por komprendé e mensahe aki. Hende muher no ta tin mag tambe mei di hende homber e tempu ei. Di dos, ora bo tin un fluho di sanger, muher hudiu, bou di lei, ta nifiká ku bo tabata impuru, bo mester keda alehá fo'i tur hende. Ya bo so apartá. Tur lokual bo mishi kuné tabata impuru, tur lokual bo sinta riba dje ta impuru. Dus, niun hende no por mishi ku bo i ta den bo bisindario. E muhé aki, apesar di tur e kosnan aki, so si nan sa ke ta hende muhé i si nan ta sa ke ta tin un fluho di sanger, nan lo piedr'é, nan lo mat'é. Tòg, kiko el a hasi? Mi ta imaginá mi ku el a kubri su kabes i el a bai meimei dje multitut. Débil ku e ta tai, 12 aña e ta sufri di un derame di sanger. Malu ku e ta tai, suak ku e ta tai, e no tin mag di bai meimei di nan, el a bai tòg. El a tin fe, e tabata kere. Despues di 12 aña, e no tin mas salida, awor el a bai serka Hesus, el a toka su zòm di su mantel. 21. Pasobra e tabata bisa den su mes, Si mi djis mishi ku su paña, lo mi bira bon. Fe. Palabra di Dios. Fe ta bisa, papia, pronunsiá, deklará e Palabra di Dios. Si mi djis mishi ku su paña, so Hesus ta poder, te Altísimo, Tur tur su ser ta poder. Si mi dis toke zòm di su bistí, lo mi ta saná. Ki mas ta sigui bisa? Hesus a drei wak i mirand'e el a bisa, Mi yu, tene kurashi, bo fe a salba bo. I mesora e muhé a bira bon. Amen, su fe a salb'é. Pasobra pa binse ku Hesus, pa kere ku Hesus por a san'é dje derame aki ku e ta sufri di dje 12 aña, E mester a kere ku Hesus ta Dios. I Hesus a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo. El a wòrdu saná tambe mesora. 23. I ora Hesus a drenta kas di e ofisial i a mira e tokadónan di flùit i e multitut ku tabata hasi boroto, el a bisa, Bai for di aki, pasobra e mucha muhé no a muri, ma ta na soño e ta. I nan a harié. Ma ora ku e hendenan a wòrdu saka afó, el a bai paden i a kohe e mucha na su man, i e mucha muhé a lanta. I e notisia aki a plama den henter e tera ei. Amen. Hesus a atendé. Hesus semper yega na tempu. Nos ta bira nervioso tin bia unda el a keda, ke ta pasando, bira tantu dia den e situashon aki. Konfia Dios. Difisil, mi sa. Mi ta pasa den diferente situashon, diferente angulo di mi bida. Anto tin bia difisil, pero bo uniko refugio ta Dios. Ya, Salmo 91 ta bisa ku na spañol ta bisa el ke habita al abrigo del Altísimo, esun ku ta biba na e bou di e mantel di Altísimo lo biba bou di su sombra. Lo mi bisa Dios, Castillo mio, mi kastel, mi speransa, mi Dios den bo mi ta konfia. El a saka nan afó. El a saka nan afó. Dikon? Pasobra Hesus mester di fe. Kaminda tin inkredulidat, kaminda tin duda, e ta stroba Dios di move. Amen. Hendenan di inkredulidat, hendenan murmuradó i tin nan den iglesia. Tin nan den iglesia amargá. Ami ta komprondé bo ta den e fuente di bendishon, bo ta amargá, bo tin rinkor, bo ta tin disgustu, bo no ta kontentu. Den iglesia kaminda Dios ta move, kaminda tin poder di Dios. Hesus a drenta nan, el bisa, No, mi ta lanta e mucha aki. E tata kere ku Hesus tin poder pa lant'el, el a busk'el. E hendenan ei den sin tabata kere. Pues Hesus a saka nan afó, el a keda ku su disipelnan so. Nos ta mira despues ku kuater disipelnan aki. El a saka nan afó, el a saka inkredulidat afó, el a saka duda afó. Pasobra Hesus no por move kaminda di inkredulidat. Beibel ta bisa tur kaminda ku el a bai ta tin sufisiente poder pa sana, pa libertá. Dios su poder ta bira poderoso momento ku tin fe. I nan el a saka nan afó, i el a ora ku e mucha, i e mucha a lanta. El a tene su man, i el a lant'el, i su fama plama tur kaminda. Nos a yega na final di e programa djawe. Den un siguiente programa nos lo sigui tokante di e tema aki. Amen. Kòrda, si bo ke tin pregunta, bo mester orashon na bo kas, oke, na Boneiru nos tin grupo di orashon, nos por bin serka bo. Si na otro kaminda bo ta, otro pais, nos por hasi un whatsapp call i hasi orashon pa bo. Bel of manda un whatsapp na 795 1494 pa for di Boneiru 005 99 795 1494. Bishita nos pagina di YouTube pa e mensahe aki bo por skucha atrobe of otro mensahenan. MMM Bonaire, bai den playlist i skohe programa radial. Dios benshoná bo. Santo, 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 mi corazón te adora, mi corazón sabe decir que santo eres tú. Digámosle santo al Señor. Santo, santo. Dile mi corazón te adora. Mi corazón te adora. Mi corazón. Que santo eres tú. Digámosle santo. Santo, santo, santo. Tú eres digno, Dios. Santo, santo, santo. Dígale mi corazón. Mi corazón te adora. Mi corazón sabe decir Que santo eres tú. Que santo eres tú. Amén. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Si, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.